Hola a todos, soy Alberto López, mi nick en internet es Klaalk. Vamos a proceder con el sorteo de esos dos ejemplares de The Man with the Golden Typewriter. Entonces vamos a ver aquí que estamos en Facebook, vamos a indicar que estamos grabando. Ahí está, grabando cuando son las 4 de la tarde, hora peninsular, como habíamos dicho. Vamos a ver la lista de participantes. Hay un total de 11, entonces hay muchas posibilidades. Vamos a sacar a los dos ganadores y luego a los dos suplentes. Vamos con el primero, vamos a tirar un dado de 20 caras, del 1 al 20. Si sale cualquier número del 12 en adelante, pues se repetiría. El primer ganador es el número 8, y el 8 se corresponde con Juan Ginger. Enhorabuena, eres el primer ganador. Vamos con el segundo. Y el segundo es el 6. Y el 6 se corresponde con Óscar Rubio, como veis ahí. Enhorabuena a ti también. Vamos a sacar ahora dos suplentes por si acaso. El número 3, que se corresponde con Elena Fernández. Quedarías como primera suplente. Y vamos a hacer la cuarta y última tirada. El 6 ya había salido. El 16 nos pasamos. 18 también nos pasamos. El 3 ya ha salido, que era Elena. 19 también nos pasamos. 19 otra vez. Otra vez el 19. Y el 7. El 7 no ha salido, que sería Luis Corbacho. Quedaría como segundo suplente. Bueno, pues hasta aquí el sorteo, esperamos que os haya gustado.